Housing Fabric Maruba Pauta UNC Presidential Council Gimme from the Manipur Miyam Gilabak Lep with the Banati Haina MLA Ibom Sana High Craig. Kurumzari ISTV ki Pau Miyang Tabiri Bapuna Makpu Taram Oksari Housing Fabric Maruba Pau Sandong Napizari UNC Presidential Council Gimme from the Manipur Miyam Gilabak Lep with the Banati Haina MLA L Ibom Sana Nasi Nikal gi campaign ga Mari Renana Paumi Singh the Pongdokray Mahana Makatana Haikibada UNCSC Manipur da Lehenba Lehendaba Haibusi Manipur Miyam Amasung Manipur Sarkar gi Kutta Lay Haike Seriously Karwani Akoi peaceful coexistence campaigns against Presidential Council की मिफम ना मजबूर मियाँ की लाइब्रेरी लेकर तो नत्ते कोई मियाँ की करोना डिसीजन ना मजबूर मियाँ की डिसीजन ना अमुसुम मजबूर स्टेट गवर्नमेंट की डिसीजन ना UNCC मजबूर दा हिंगन दबा लेन दबा है वैसे कोई ना मजबूर मियाँ ना अमुसुम मजबूर सरकार डिसीजन लेकर तो बनी हंदक पांचों को दोलिबा मिखल सिदा नॉमिनेशन फाइल तोबा मतमदा Mamang Pangcho Kiba Mikal Yanabada Kenaba Lagani, Alex ISTV News Star Fondurakli. Infa Wesky Oina Ken the Tarago Humdoita Polling Station Sama Taragani Choi Lady, Mikala Sigidamag Returning Officer Tariat Amasung Assistant Returning Officer Taraga Macho Amadi, Parmesan Lobugi Gari, Wibana Singbugi, Anoba Application, Seasonary High Key. Latiba Mask Tang Mari Amadi Nipanda Tankak Anirak Tona Pangchoko Riba Taramato Suba Manipur Bidhan Sabha Mikal Gimatam Naxila Pagalena Hana Party Pam Power Paiduna Makoi Makogi Political Party Singo Sakona Buhonda Mamikaya Yanadaba Amadi Ticket Pang the Badigi Atopa Political Party Sing the Yauduna Makoi Nastangiva Political Party Sing the Amuk Sagatuna Party Adubo Mapangal Kankat Hanaba Amadi Party Adugi Wangang Bahoragli Hana BJP Olamadiga Congress Party the Yaukiba Congress Oramadi BJP Amadi Ati Atopa Party the Yaukiba, BJP ki ticket Tanaramadi ticket Pangdaduna, Magi Apamba political party Singa, Yauduna Mikal Tenganaba Sem Sabaki Sang Hengalakli. Amaramduna, Hanagi BJP ki State Councillor Amadi, Executive Member Oramba Maibam Joy Kisona, BJP ki ticket Kasamtung Kendra Mikal Tenagani Haina Toramba Adu, Kendra Asida Congress ki Mirep Oriva, Hanagi MLA Lysum Ibram Sada Sogotuna Puna Sadmin Naragani Haina Lautokray. Ngarang numida mahaki mayunda pangtopa paugi mifam amada wafam masi lauthokibani mifam aduda MLA Lasum Ibram Sagi loinabi Indira Ward number 33 hanige councillor Usralina Singh Mamiye kana sarup yaki BJP party asi singa khudka manadaba party ni lamdam asigi miyam ga BJP ga kaidongai da saminaba yaroi haina Joy Kisona phongdokhi kayam puina India government Sibai Thadaraga Nahalaga Mogi Paramati Force Thadaraga Nahalaga Campina Sanaga Chakadino. Campina Nakadino. I got free of a palmy. Amaga Amagan Sino Palmy. Nada Sapazi Camp with the Nakadino. Handa Pantoko the Riba, Mikola Sida Left and Democratic Front Mirep Ogadaba Singi Ahan Bafeski, Maming Lautokray. Congress amasung BJP Tengana Batongan political party Taruk Napunsin Nuna Sim Kiba Fran Asigi Mirep Ogadaba Miye Kungama Pangiming Ngasi CPI MG Central Committee Member Gautam Das na Manipur Press Club Tapangchokpa Paugimi from Amada Lauthopaga Lunena Party Asige Common Minimum Program Amasu Fongkray Tharunga Mari Renana Fran Asige Convener Dr. M. Narana Common Minimum Program the Yariba Manipur Digi Apaspa Lauthopa Mahima Singh Haksel Lawu Singu Bugit Hak Hengat Hanba National Highway Anigi Pivam Asi Atai State Ki Highway Singa Manahan Bayauna Manipur Kunai Asi Mang the Pukatnaba Wafum Kaya Yawi Haidi Mang Lom the Chakatnabagi Miyang Amada Equina Samaza Sinasi Oiba contradictory Oiba Modi the fighting Maruti Mika Miki Tajan of Wataba Samazu Satum said Masidi Kanamba Honaba Purmasi Lady totality Yang Jaraga Koina Point Utramanga Inform Japanese MPCC ki Vice President Oramba Wangwei Kendra da Mamang the Congress ki Minep Wakiba Amadi Handaksu Onaba Taurang Toramlava Congress Tiki Tokraba Sago Sem Achoba Langtabal Kendra da Congress ki Minep Wagini Haina Sem Saruwa
mutum Dinesh amadi tadubi Canada BJP gi mirep onenaba honaruraba hingba Thomas ngasui Manipur National Democratic Front da yaurakpada party asina harau taramna opgi tharam ama Babuprada leba party asigi office da pangthokre tharam maduda MNDF ki President CISP Kumar, Working President Bijoy Koizam, Vice President Len Gangte Yauna, Party gi miyoy kyan sarup yakhi. Wangwei Municipal Council ke chairperson Yauna Councillor Manga Amadi, Ward Member Taraga Mathuisu, Party asida yaukre. Miyam ga puna saminaba yagadaba Party asi MNDF natana lairoi khanmadigi Party asida yaubani haina asawbana phongdokhi. Mutum Dinesh na Langthabal Kendra da Congress ki ticket piriba mawong mataw asi asum manate. MNDF da Mikhal Thainalaga Congress ki thawong aran bani haibadi utkini haiki hingba Thomas na BJP na aran matawduna Congress ticket sanglak pamiyoi ada ticket kiriba asi adu bigi miyambu BJP na minambani MNDF na mahakpu sangda pampi bada nungai ba phongdokhi MNDF ki working president Bijoy Koizam na party asna atopa party singbu hunduna ngangbigi thabak toroi lamdam masibo sakhotpana amadi santi leiba maikairomda chananaba pandamda Mikhal Thainagani haiki Congress amuksu BJP NSC makoi masel hunabada koi lebak miyam da nakong wai sinba mit nuaitaba khabar pabada madu tanjado lagle aduna sumba lebak ki amasung praja sigi khandaba party se punmak hundok laga Manipur ki prajana kaman high command ogadoba asungba party asi Manipur leiba praja singna sagot piu habigi wakhum do hek thamjage BJP Manipur Pradesh ke Bisnupur amadi Lamsang Kendra ki ticket ngasi lauchokre Lamsang Kendra da hanigi minister S Rajan amadi Bisnupur Kendra da ke Krishna Kumar da ticket pikre Khetrigaon Kendra da BJP ki mirep oiriba Nahakpam Indrajit ki election campaign pangthokre Nahakpam Indrajit na phongdok khibada Manipur da Congress party amukhanna uraroi Kendra asige sakot tharangi thabakaya paikhatkani haiki Sahi mari sahi manga hena Congress na pairaga lakpasida atuki matik chotharaga leibasida aina hek karigumba mai paktuna BJP gi mai pala matungda hek khawbase gi lambi thong phanba awana leitalera memse masi agi kohanba isi agi wakhalon hebsi memda piltuk Amarom da Mikhal gi matam naksil pagalone na mirep ogeni hariba tongan tongan na political party gi niyoy singa Mikhal gi campaign kan narakbe campaign kan narakpagalone na khatna sai nabigi thodok thopagi sang su hengalakbe Macam asal datin na break kaman lausage break ki tungga tungan ba pausing loine na amuk na laksage Oza perum relief ome khong laba ok sikpa tang sikpa phuna bising bada sinaba yarba lipsa putna puthok saba oza Beneath 100 meters from the Earth's surface, naturally filtered through saline stones, pure, clean and healthy water. Global Hospitals, in association with Sija Hospitals, organizes Liver Clinic and Imphal on 10th of Feb 2017, Friday from 11 a.m. onwards at Sija Hospital, Lagong, Imphal. Patients suffering with any kind of liver problem can get consultation with Dr. Sanjay Govil, Senior Consultant, HPB and Liver Transplantation, Global Hospital, Bangalore. For appointment, please call. Hello kids, hello kids, hello kids. Hello kids, very nice, beautiful, colorful, colorful, rosy, rosy, cozy, cozy, wonderful, wonderful. Hello kids, hello kids, hello kids. break ki tungga tungan ba pausing makata na pizari Angang masil khana sainabani haiba thodokta nupi masa amaka hena sopodagi ras midi city da laikana krai Thaudogasi Imphal East ki manu chanba Kangla Sifai da thokibani Solabi nupi masa adudi Nomaitem Singkhai Nganbi sahi Nipan Apokpa and Kendo Kowi Mahak Kewa da leba North Eastern English School da class 3 tamliba mahiroini Singkhai Nganbi ki apokpi Sumila na phongdorakpada ngaranu tilpung ahumlom taba matamda Mama Nabiga Sanapot Ona Rugani Haina Yumdigi Thokibadigi Numidang Pauba Yumda Hanjilakide
laikai miyamna publicity fawa satuna thinaki ngasi ayepung tarum taba matamda yumdagi meter sanirom lapna leiba mongsong amada maigi mafam kayada ka hena soklaga tadun leramba thengrakibani haiki toyang khongpanda kaino timkhang nanjalaga leramme maje adumana di kano toroga tholai hai thudi aga tamna toroga tholai hai aina kaidau badara kamai toina hangodadi totuna amuk thomni adugai Singkhai Ngamdibu like Nariba Ras Medi City Ge General Manager Katrimayum Dinesh na angang asi pung amarom sontana hospital da lakpo oram labadi like naba ngamlam loi hauzimaki di kai hena kudong thiningai oidre mahaki lukham da karigma pot amana thombagi dakpam amadi maida sokpagi dakpam kaya leram khi haiki kuino jik to base masi brain scanning ama taw adana brain jama yenge adugi matunda muk magi kai haitare koi injury me amje Hajana wound dressing tore. Dressing tore matunda muk kadoge da saigi abdomen sim screening tore. Abdomen ju clean ware adu mo the post traumatic kano khadi lere aduna psychiatrist joi ko jagarabne. Adu police already ko information pija garbne. Mami Taiban ki ahum suba foundation dega mari renana lemna e dan tawgi thoram amangasi rims ki blood bank ta pangthokrai. Mami Taiban life saver ISDFC Bank, Lions Club of Imphal Greater, State Blood Cell Amadi, NISM Sinna Pangtokiba Idan Taw Aduda, Saurakna Dona Yankairam EPK, Life Saver Guild Managing Director, Padma Kumana, E. Haibusi, Niebada Yamna Maru Eba Posakamani Haiki. Wakalon say, Lena Bashi, messages, Wakalon Dapu, Nasi Blood Sinjabani, Moses Saurana, the Gaza Gadigi, Donor Yankina, so you have beginning Highway. Thawbal district ladiba oil pump singna thawning thina phangjaga lambi da thaw marang kaina phangbi asiguma phibam masida district asida ladiba mahairu singna sangstan singna hakchina lobuga loinana lambi gi nakal da thaw yonma thinglagani haina mahairu gi sangstan singna ngarang pawmi singda phungdokrai koi joint committee MSU MSF KSA kullaga phamjariba apunba mikamsina lambi gi yep oida phamiba black ta thaw yoliba maman hena yoliba thaw sing asi nasidagi yonbidanaba appeal tawjari aduga masida thorpa afabata daita masana daita lokjaga dawi haiwa phumsi lup ongi maikai thamjari. Emerging crops of Northeast India suitable for horticulture's best integrated farming system haiwa hiramda numit humni sumna sathagadaba national seminar ama ngasidagi iro semudaleba Central Agriculture University da haukrai haudopage tharamda Chief Secretary Onab Kishore Kauki Vice Chancellor Professor N Premjit NABARD ke General Manager A C Sri Bastava Kauki Dean Professor N Iboton yaunamiye kana sarup yaki Onab Kishona asiguma seminar asina agriculture amadi masiga satminaba agro based singa sauna kanaba piragani haiki. We have to look at farming as a kind of a business, as a kind of a career option. I would also like to appeal, especially to the students who are present here and the other students, and I would also urge upon the professors that while they are teaching the students, they should urge the students to become the agri farmers or horticulture farmers or entrepreneurs in other areas. Rajniti ki khud sang amadi lamdamasida lairiba health center da staff ward pana Bharat Sarkar na health sector sapat hanaba pithadak diba scheme kaya mapung phana mai pa na paikatpa ngamdabagi sarwa maram amani haina family welfare ki director ke Raju ngasi mari suba mission Indradhanus thodopagi thoramda phongdokrai family welfare department da pangthokpa thoram aduda department asigi additional director Salam Abdullah project officer Sarat Yadav na maru ebam yosing ona saruk yaki ke Raju namakata na haikibada Housing London Masigi District Nipan da Mission Asigi Ahumsuba Face Power Pangchokrai Mashida Tengari Bakudong Sadaba Asi Health Center Singda Staff Ningtina Lerem Dava Asini Haiki. Diphtheria, pertussis, tetanus, tuberculosis, measles, hepatitis B, Japanese encephalitis, hemophilia influenza. Highly balena me have seen say Aru balena Atani, Adu Yam Lina, Masi talk to them among the vaccination already have tika thadobadi
कोई मतलब जाना कन्बंग अमी साइकुल अमदि सगोल मांग अनिगी ताइनाबा चांगसांग विलेज मनाक्ता लम एकर कुल्लोमदा थारंबा पोपी पांबी सिंह असि अयुपुंग तरा मातोरम ताबा मतमदा इम्फाल ईस्ट डिस्ट्रिक्ट की एसपी कबीब नलू सिंहबा तरेस सुबा आईआरबी एनसीआरबी साइकुल पुलिस सगोल मांग पुलिस अमदि इम्फाल ईस्ट कमांडो की अपुन बखुटपु अमना मांगन तागन क्रे खागेमपली हुइथोम लेकाय लेबा एलजी मोटर्सता गुवाहाटी इनकम टैक्स सर्वे की मियोय कांबु अमा लाक्तुना थिजिन क्रे ngarang nungtil pung anirom tabu matamda survey team aduna khanghaudana LG Motors ki officer laktuna thizin khibani hairi PMEGP beneficiary singi EDP training program ama lampel patuleba ICM ki officer pangchokre Tamelong district ki PMEGP beneficiary yang kai mangana saruk ya kiba training program aduda ICM ki senior faculty member Dr. Herozina training program asiga mari lena buafum sing phongdokhi February ke tang tara nipan forward training program asi chathagani hairi lupa lak ama makharam sang saba saiton nupi sama sakholup ki maira sanglen ama saiton bazar da sanga khre tharamaju da poire leimalol maira paibi apunba manipur ke president memsobi saiton nupi sama sakholup ki president thoksom amure yauna miwe kana saruk yakhi poire leimalol ke president memsobi debina lamdam masida khundamenari banupi kanglup khudimakna hande ki mikhal asida asum balu sing makhanbada thaudang lominara si haiki akhoi manipur irandam kandanga irandam selawa macet yang mengapa wa mapumang mengapa ada wamba bili parliament udah wangang mengapa agak siapa proses present kawan ece kayak aku lagi bakal siapkan juga asal lah pokok mengapa meni bicara juga kada di kedipet amana jauh lagi apa Loshilapura maru pau amukana UNC के प्रेसिडेंशियल काउंसिल की मिफम दा मणिपुर मियाम की लाइबक लेप को दबनती हाइना एमएलए इबोम साना हाइक्रे हाउसिंग फाबगी दी आईएसटीवी ने पिजब पाव मतंग अस्त लोइजरे मियंग ताबिरी